Puila khulumka ni khapni langsa ki hongna ni sinamna channel lai tala nong lam soba ni sinamna bisingte hinke tini hinke angna buskango hanya hai phaipi jo khatam ni ba su sal kedamani yagla nong ni buskango ang tini hanya hai nong buskango asuk jak tam ni ba ang tini nong buskango ang tangsa sabai khana ni phaimani hinke ang tini ani khorang sidra pona nong buskango tase hendiri khana na bagai sopai jo kha hinke sungbi ang bisikok sagla ang nong buskango sama thangi tongo ar samuna ang tabuni simi ang sabai khana ni wasak tama nong no ar samong kasini bai shuri bini ni samong ya phiri seka ang ar samong belak na khana tok jago no ba khana tok jago na kha khayo no ba khana tok jagna baksa ba belak na ar samong belak no kok thai belak no khana tok ke ang bo ar samong na hedin na bagi thangi tongo ang bisi kok sagla ke ang ar samong na trek bai resang nai noro ano asuk sallo mai asuk ke ano hamju mungri kha light thangja video rok ano asuk ke hamju mungri tong kha ama haikena ano support khai tong di hamju gi tong di amona busnang te bo video kaham kaham tu buna bagai ektin kaham khanya bagai sai tu tong bo do ke ang tini nong busnang male type female ke resabai khana nai khorang bori te sala khlai nai waisa ke noro ba khada khana tong saimiya ke angor sam nai kisa ke sum chile le gelang na ke sam digi thangasi dera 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 khani ko turugo hoija ko thai ro kari salai kha deba tomano khani ko turugo hoija ko thai ro kari salai kha deba ya pishika don't ang betul sanang semua baksa ba alisan no khana to jana baksa khana to hai de na ang je mang sanang busang try khai dong ba no barzoda shago na khayo sa to phano to thago no barzoda shago na khayo sa to phano to thago
sur kolong ni bonoi mane sur rong na ni kotin thang ni ji roba han ba ge angor sam na se dile dile ba khana ja ge ba han ba sam no ta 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 bore ki ma angor sam na khana se sa bi kam khule sam ba trai khata What yo dong gelanya sa kemari Ini video am selong sito no jatono no khulumka ang belai khino khas rangjak tamni hinba am skin ragano hamjo mungri tamani bage am skin rang support man tamani bage ang bo belai khas rango tamni hinba ama hekina ante bo support khai tongdi ang te bono rang buskang dal be dal mo samung te re samung tui phainai je boinu gya je norong nu gya ore samung tui phainai je norong mane khnatra gya ore samung tui hainai je norong nu gya kho mo samung tui hainai ang belai khas rangjak ama hekina ante bo support khai tongdi rok ani channel puila puila ke ba subscribe khlai di te comment khlai di share khlai di kata kata ke ba belai khina ang na hambari lamsugan channel bisingte inge besi kok sagala khorbo thui tonga tabo horni 10ta nubaji khana ang gori naji ge kho inge amsno chitini video na joton no hor kaham inge amsik no joton nong no kuno kaham tong to ang abono suru ka chen thani asno hambai khuk